Бер предприятие бар. Ваҡытында тегеҙ шул. Бер этажда, бер ҡатта бергә тиҙҙән айырым сығарып икән. Улар беҙҙең эшкә ҡылмайҙар. Шул мына бухгалтерия шул етәксебеҙ беҙгә директор бар. Беҙ улай үҙен дауам итеп, беҙҙең врачтар үҙҙәре үҙебеҙ сығарабыҙ. Командировкаларға сыҡҡанда шулай бергәрәк сығарабыҙ шул. Мына улар йәшлектәр. Менә балалар тираждарын арттырҙылар. Шуға мына беҙ дә теләйбеҙ инде, бөтәбеҙ дә башҡорт гәзиттәре, журналдарының тираждары күберәк булһын тип шундай теләктәбеҙ. Бер-беребеҙгә конкурент түгелбеҙ. Беҙ бергә булғанда ғына инде шулай көслөбеҙ тип барабыҙ инде. Мин бына мин гәзиттәргә килгәндә инде беҙ өс таған булырға тейешлебеҙ тип барабыҙ инде республика гәзиттәре араһында. Башҡортостан, Йәшлек һәм Йәншемә менән шундай өс таған. Әйтәм дә, беҙҙең күп нәмәбеҙ бар. Беҙ балалар өсөн Аҡбулат Аманат тигән шишмә бар бит инде, шуға ул, шуны, йәштәр өсөн Шоңҡар менән йәшлек, шунан да шул тамаша бар бит инде, бына, фильм сәнғәт яратҡандар өсөн дә. Шулай уҡ һәнәк бар бит инде, Ағиҙел бар беҙҙең. Шуға ул, был йәһәттән беҙ байбыҙ. Байбыҙ, шулайҙан башҡа республикаларҙа, өлкәләрҙә ундай, бына, шундай беҙҙең, беҙҙеке кеүек, юҡ тип әйтә алам инде. Беҙҙә сөнки, ниндәй генә телдә сыҡмай бит инде. Беҙ, татар телендә лә күп бит инде, беҙҙең мари телендә лә, удмурт телендә. Шуға ул, беҙ башҡа халыҡтарға ла, бына шундай беҙҙең, күңелебеҙ киң, шундай уларҙың да, гәзит журналдар сығып тора. Шуға беҙгә, бына, беҙгә инде үҙебеҙҙең башҡорт телендәге уҡырға кәрәк. Уҡырға кәрәк. Шул, беҙҙең ҡунаға ул, шул шуға йәшлектәрҙә әйтәйем, мына уҡыусыларҙы ғәйепләмәйҙәр, йәшлек менән дә шулай уҡыуҙары, сафта күп нәмәнән, белерһегеҙ. Ул, шул нәмәгә эшегеҙҙә ярҙам итер. Ярҙам итәсәк. Шул мин әйтәм, шуға йәшлек бар икәнен онотмағыҙ, тип әйтәм. Шул. Йә, ҡыҙҙар, егеттәр, хәҙер һөйләшеүҙең иң ҡыҙған мәле, иң ҡыҙығы, иң теге бәхәслеһе һеҙҙән һорауҙар. Беҙҙән ҡунаҡтарынан яуапҡа. Әйҙәгеҙ. Элек йәшлектә эшләгән саҡта ҡайҙалыр бараһың да, мәктәпкә керәһең дә, уҡыусылар менән осрашырға, һөйләшергә ярата торғайны. Шунан иң беренсе ошолай һөйләш, телде асып китеп булмай. Әйтке килә, ниндәйҙер уйҙар бар, тик тороп, баҫып, ҡыйыу ғына итеп, үҙебеҙҙең фекерҙе төйнәп әйтә алмай ҙа тип ултырабыҙ да. Алтан журналист ағайҙар, апайҙар ҡайтып китмәҫ, мин шуны әйтергә теләгәнем бит, әйтмәгәнмен тип йөрөй. Шуның өсөн мин әйтә торғайным, йәшлеккә мин юҡҡа алманым, мин хәҙер. Йәшлеккә элек сыға торғайны, шундай ҡыҙыҡлы биттәр бит, махсус биттәр. Шунан һуң мин әйтә торғайным, йәшлектә ниндәй бит яратаһығыҙ? Бына китә торғайны. Элегерәк уҡыған, хәҙер ул бит беҙҙең юғалып тора, икәү генә белерсәләр бар. Үҫмерҙәр өсөн, йәштәр өсөн, бер теге мөхәббәттәре яҙ ғына бөрләнеп йөрөгән егеттәр һәм ҡыҙҙар өсөн махсус бит бит инде. Ошо, махсус бит тураһында һүҙ ҡуҙғатты тиһәң, китә инде һорауҙар. Хәҙер шул һорауҙарҙы беҙ башлайбыҙ. Әйҙә. Ҡул күтәргән беҙҙең ҡыҙыҡайыбыҙ. Ҡайҙа? Исеме? Азалия. Вот, Азалия, әйҙә әле һорауҙы биреп ҡарайыҡ. Беҙҙең өсөн бәхет ниндәй? Мирсәй Ғүмәр улын, айып. Әйҙә, Мирсәй. Или бигәнме? Минең өсөн аҡ төҫтә. Мирсәй Ғүмәр улын аҡ төҫтә. Гөлназ өсөн? Аҡ төҫтә, ти. Бына мин күптән түгел, әгәр ҙә ҡараһағыҙ, әлеге шул журналистарға бәйле булғас инде, ниҙәр тапшырыуҙарҙы ҡарап барырға тырышам. Күптән түгел, бына әлеге Мирсәй Ғүмәр улы әйтте бит инде, Башҡортостан ҡыҙының баш мөхәррире Гөлназ Ҡотоева менән һүрәт төшөрөп ултыралар бит балалар. Автор килә лә яуап бирә бит инде, әйбәт. Ни, әй, автор тип герой. Шул ваҡытта, Гөлназ апайға әйтте: мин бәхет төҫөн, бәхетте йәйғор төҫтәрендә күрәм. Шунан һуң беҙҙең күптән түгел бына беҙҙең, Өфө ҡалаһында кәңәшмә булды, ун алтынсы йылдың, йомғаҡтары буйынса. Шул ваҡытта Гөлназ менән осраштыҡ та, Гөлназ миңә шул әйткән һүҙен шул тигән күңелемә ятты тип. Минең өсөн дә бәхет төҫө йәйғор төҫөндә. Тағы ниндәй һорауҙар бар? Әйҙәгеҙ, әйҙә. Мин, бына йәшлек оҡшай. Беҙ Йәшел гәзитендә алынған ғаиләбеҙ Шоңҡар Шишмә гәзитенә Башҡортостан халҡы. Йәшел гәзитенә килгәндә беҙгә ғөмүмән тулыһынса уҡый, тулыһынса оҡшай инде, тулыһынса уҡысаҡ. Шунан тормош юлдары ҡатнауы килә мин яратҡан рубрикаға һәм ошоға бәйле һеҙгә һорау сығарҙы. Һуңғы ваҡыт һеҙҙең әҫәрҙәрегеҙ яҙған хикәйәләр күренмәй башланы. Ҡайҙа юғалып тораһың? Әйтә биргәйнем бит инде. Хәҙер бит Сибәғәт ағай ул чиновник әйтәм. Хәҙер 2005 йылдан алып теге баш мөхәррир булғас, бына Мисаил Ғүмәр улы белә инде ул, мөхәррирҙәрҙең эштәре юҡ һымаҡ, әммә ләкин тәүфиҡ белән бөтөрлөк түгел. Беҙҙең бик данлыҡлы шәхесе була торғайны, Сулпан ағай Иманғолов. Хәҙер мәрхүм инде ул. Ишембай районы, был Урман-Мишҡаҙаҡ ауылының ул үткер телле, шундай сәсән телле, сатирик шағир, публицистик әҫәрҙәре лә күп булды аның. Улай ҙа тороп, беҙ менән байтаҡ йылдар үтте, аның мәрәкәләре сәләмәт һөйләп барһаң, күп инде ул. Мәләүездә эшләне ул, эйе. Шуны улай ҙа торғайны. Мин әгәр яҙыусы ғына булып ултырһам, яҙған әҫәрҙәрем Лев Толстойҙыҡын ҡарағанда ла күберәк булыр ине. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, чиновник булғас, бына шул һеҙҙән килгән, авторҙарҙан килгән мәҡәләләрҙе, хәбәрнамәләрҙе уҡып, шуларҙы төҙәтеп, шуларға баш һүҙ эҙләп, теге баш эҙләп, әлеге Нисәй ағай әйтә, баш эҙләп, ғүмер үтә. Был яңғырауыҡлы матур булһын тип күп ваҡыт үтә лә китә. Шул, шуңа күрә, күңел төшкәндә, ваҡыт булғанда яҙырға тырышам. Әгәр Салауат ҡалаһында, бына, уҡыусылар, Салауат гәзитенең уҡыусылар булды, әле күптән түгел, менә Әхтәмов тигән, Әхтәм заголовктың исеме. Сөнки Әхтәмов тиһәң, Салауат ҡалаһында уны бөтәһе лә белә. Ул бына Юрматы мемориал комплексына нигеҙ һалған кеше бит инде. Шуңа заголовок Әхтәмов тип атала. Шуны бая Рәшит Солтанғәлиев юҡҡа иҫкә төшөрмәне. Әхтәмов тигән саҡта Рәшит ағай тип төшөрҙө. Уның да заголовктарында шулай бер генә фамилия менән ниҙәр бар мәҡәләләр. Әйҙәгеҙ тағын һорауҙар. Һорауҙар, һорауҙар. Егеттәр, ну, давайте. Әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ әле. Диана, ялаш бирегеҙ. Әйҙәгеҙ. Или, берәй аҡтан бер. Я, я, я. Унан китә ул. Әйҙәгеҙ. Берәү башлаға китә. Әмзгәреш, әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, әмзгәреш. Ошо уҡыу йортоноң етәксеһе, беләһегеҙ бит, таныштығыҙ. Ҡунаҡтар ҡайтып китте. Бына шуны әйтмәнем тип. Алмаҫ өсөн, үкенеп ултырмаҫ өсөн, әйтеүҙәрен дә килә. Ну, берҙән рәхмәт, мәрхәбәт белгәнегеҙ өсөн. Нисек кенә булмаһын, башҡорт теле һәм әҙәбиәте үткәрелгән олимпиада, беҙҙең туған телебеҙҙең олимпиадада. Һеҙҙең етәкселәрегеҙгә, дуҫларығыҙға мин рәхмәтемде еткерәм. Һәм, миңә рәхмәтемде еткерегеҙ. Беренсе ҡоймаҡ сәйерле була тигәндәй, нисек булғандыр уны һеҙгә бағаларға, ләкин беҙ ихлас булырға теләнек, ихлас булдыҡ һәм дөйөм алғанда беҙҙең көнкүрешебеҙ шулай. Ә инде һеҙ, уҡыусылар, туған телгә һөйөүегеҙҙе бер ҡасан да юғалтмағыҙ. Һәм иң мөһиме, бер ҡасан да хыянат итмәгеҙ. Сөнки туған телгә булған хыянат ул әсәйгә булған хыянат. Шуны иҫләгеҙ һәр ваҡытта. Халҡыбыҙҙа әйтелә бит инде, өс, бына әле Мирсәйт ағай әйтте, өс таған булабыҙ тип, өс дөйөм алғанда өс дуҫ бит инде. Уны бер кем дә һындыра алмай. Шуның һымаҡ, өс әйбер, өс әйберҙе уҡыусы мотлаҡ үтәргә тейеш. Береһе ул башҡорт теленән олимпиадаға ҡатнашыу. Беҙ ҡатнаштыҡ. Икенсеһе республикабыҙҙа сыҡҡан башҡорт матбуғатына яҙылыу бит инде. Шишмәгә, Шул аша газет, журналдар аша үҙегеҙҙең әйтергә теләгән фекерҙәрегеҙҙе еткереү. Һеҙҙең һымаҡ иптәштәрҙең фекерҙәрен. Дөйөм алғанда шәхес булараҡ үҫеү өсөн журнал һәм газеттәрҙең дөйөм алғанда информацияның роле шул тиклем ҙур. Бөгөнгө көндә әйтәбеҙ, нимәгә кәрәк ул газет, нимәгә кәрәк ул журнал, сөнки мин бөтә булған информацияны ҡайҙан алам? Интернеттан алам. Ләкин интернетта шул тиклем ябайлаштырылған информация бирелә, сәйнәп төкөрөлгән информация бирелә. Һәм уның, ул информацияның дөрөҫмө, дөрөҫ түгеллегенең һорау аҫтына ҡуйыла. Һәм шәхес булараҡ үҙен шәхес тип ихтирам иткән кеше һәр әйберҙәргә шикләнергә тейеш, һәр информацияға шикләнергә тейеш һәм эҙләнергә тейеш. Шуның өсөн төрлө яҡтан информация алыу ул уҡыусының мотлаҡ бер үҙә торған әйбер. Һәм өсөнсөһө, уҡыусылар, һеҙ мотлаҡ рәүештә, әгәр ҙә минең мәктәптәге йылым менә 100% уҡыусы булып үтте тип уйлаһағыҙ, һеҙ йәки Орленок лагерында, йәки Артек лагерына барырға тейеш. Беләһегеҙме ул лагерҙар ҡайҙа икән? Барлыҡ Рәсәй лагерҙары бит. Бына 24 марттағы Йома йәншишмәһендә ял иткән килһә, Орленокка йәки Артекка бар тигән информация бирелә. Бына ошо информация тураһында мин һеҙгә әйтеп китәм. Бәлки күтәрергә дә белмәйһегеҙ. Элек унда Орленокка йәки Артекка барыу өсөн квоталар килә ине райондарҙа һәм район мәғариф бүлектәре үҙҙәре бүләләр ине. Ҡайҙалыр конкурс үткәрҙеләр, ә ҡайҙалыр инде таныш-тоныштарҙы ебәрҙеләр. Ә хәҙер Орленокка йәки Артекка барыу өсөн ошо лагерҙарҙың сайтына инеп үҙегеҙ регистрация үтәһегеҙ. Һәм шунда үҙегеҙҙең дипломдарығыҙ таныла. Һәм конкурс. Конкурс тура бара. Бер кемдән дә ул районыбыҙҙа йәки республикала, әйткәндә районда бер кемдән дә независим. Түгел һеҙҙең хеҙмәтегеҙ менән. Бына бөгөн алып ҡайтҡан дипломығыҙ еңеүселәр уже дәғүә итә алалар. Уже дәғүә итә алалар Артекка йәки Орленокка. Бына үҙегеҙгә маҡсат итеп ҡуйығыҙ. Үҙегеҙгә маҡсат итеп ҡуйығыҙ. Артекка йәки Орленокка барып ҡайтығыҙ. Артекка барып ҡайтың, шулаймы? Ниндәй лагерҙа булдың? Янтарныйҙа, тау өҫтөндә, шулаймы? Мин дә булдым Артекта, Ишмәү лагерында. 2006 йылда Саманта Смит, беҙ барҙыҡ августта, июль айында беҙҙең алдан Саманта Смит. Саманта Смит тигән иҫ киткес ҡыҙыҡай бар ине. Бына апайларыбыҙ беләләр, ул Америка ҡыҙы, ул ваҡытта Советтар Союзынан Ҡушма Штаттар араһында ядер һуғышы башланырға тора ине. Шул ваҡытта шул Саманта Смит Горбачевҡа хат яҙа. Михаил Сергеевич, да, хөрмәтле Советтар Союзының генераль секретаре, барлыҡ балалар исеменән һорайым, беҙгә ҡаршы һуғыш асмағыҙ. Сөнки Америкала шундай пропаганда бара. Советтар Союзы хәҙер Америкаға яу менән барырға тейеш. Ә беҙҙең илдә киреһенсә һөйләнәләр. Хәҙер Америка беҙгә бомба шартлай. Беҙҙе шулай итеп тәрбиәләнәләр. Бының өсөн мин әйтәм, бөгөнгө көндә лә донъя хәлдәре бик ҡатмарлы. Бына был аҡ, был ҡара тигән генә һүҙҙәргә ышанырға ярамай. Дөйөм алғанда, бына Мирсәйет ағайығыҙҙың яратҡан төҫө аҡ, әлбиттә. Аҡ төҫ юҡ донъяла. Физикала аҡ төҫ юҡ. Был хыял. Шуға шаяртып әйтәм, әлбиттә, беҙ аҡ төҫ күрәбеҙ, ул аҡ бар, ләкин физик төҫкә ҡалғанда, аҡ төҫ ул отражение. Призма цветов, белый цвет. Шуның өсөн бөгөн дә тыныс булырға кәрәк. Бөгөн дә тыныс булырға кәрәк. Беҙҙең илебеҙ бик күп яуҙарҙа ҡатнаша әлеге моментта. Беҙҙең улдар менән шунда ултырған егеттәр армияға барасаҡтар, ниндәй юҫыҡҡа эләгәсәктәр? Һорау. Кемебеҙгә һуғыш кәрәк? Беребеҙгә лә кәрәк. Беҙҙең бөтә булған теләгебеҙ донъяла именлек булһын. Бына шул хаты менән Саманта Смит бөтә донъяға Уның исеме таралды. Әлбиттә, уны беҙҙең илдә хуш ҡуллап ҡабул иттеләр, ҡунаҡ иттеләр. Артекта ул ял итте, морской лагерында, диңгеҙ буйындағы. Иң унда Артек вообще ун лагерҙан тора. Әле нисәүҙән тора? Берәүҙә 11-дән тора. Тимәк, унау беҙ булғанда унауҙан тора ине. Бының иң крутой тип әйткәндә, һеҙҙең иң текәһе һеҙҙең тип әйткәндә, ул морской тип атала, диңгеҙ буйында урынлашҡан. Һәм ҡалған лагерҙар инде. Ну, иҫ киткес. Менә, әгәр ҙә ерҙә ормаҡ булһа, ул Артекта. Мосолман кешеһе үҙ ғүмерендә бер тапҡыр хажға барырға тейеш, шулай бит? Менә шуның һымаҡ уҡыусы үҙ ғүмерендә бер тапҡыр башҡорт теленән олимпиадада ҡатнашырға тейеш, гәзиткә яҙылырға тейеш, һәм әлбиттә Артекта булырға тейеш. Менә мин һеҙгә шуны теләйем, ошо теләктәрегеҙ тормошҡа ашһын. Һәм әлбиттә, Ишембай районы тураһында. Шулай уҡ дүртенсе талап инде уҡыусыға, Башҡортостан уҡыусыһына ул Ишембай районында булырға тейеш. Ни өсөн? Ишембай районында өс урында булырға тейеш. Беренсеһе ул ҡайҙа? Өләндә. Беренсе ул Зәки Вәлидинең тыуған ауылы, тыуған йорто. Уның эскән шишмәһенән һыу эсергә кәрәк. Ул унда шишмәнең һыуы бер ҡайҙа ла юҡ. Ул ысынлап та, ни өсөн Зәки Вәлидин беҙҙең бөйөк ғалимға әйләнгән, бөгөнгө донъяла ихтирамлы ғалимға әйләнгән, шул шишмәнән эскән өсөн генә тип уйлайым. Икенсе ул Торатау. Торатау башына менеп, әлбиттә, Торатауҙа шундай урындар бар. Беҙҙең менә Вәлидов Абдрахман тигән абзыйыбыҙ, ул Торатау, беҙ уны Торатау бабай тип йөрөтәбеҙ. Торатауҙың аҡсаһы ул. Унда булған Торатауҙың аҡсаларында ул. Менә унда шундай урындар бар. Бер ваҡыт мине алып менделәр, мин һәр ваҡыт үҙем белгән күргән әйберҙәрҙе генә беләм. Ботинкаңды сис әле, ти. Мин систем дә инде, баҫ ошонда, ти. Баҫтым. Баҫҡайным, аяғым өшөй башланы. Боҙға баҫҡанмын. Бер өс минут түҙҙем, уже тороп булмай. Икенсе бер егерме метр алып китте лә, шунда баҫ әле, ти. Баҫҡайным, аяҡты йылыта башланы. Менә ниндәй токтарҙыр инде унда, ниндәй ер һыуыҡ та түгел, йылы ла түгел. Ул әйтер инем, теге аҫта ниндәйҙер химпроцесстар бара дип. Әйтәләр бит инде энергетика. Менә мин теге эзотерикаға һәм башҡа мистикаға хәтта саҡырмайым. Был өйрәнелмәгән ниндәйҙер физик йәки беҙ әле аңламаған физик көстәрҙең бәлки күренеше. Күптәр бит инде арҡайынға йөрөйҙәр, егерме беренән егерме икенсе июньгә зарядка алалар, батареялар подсаживается бит инде. Беҙҙең ниҙәрҙең генә, телефондың генә батареяһы ултырмай, кешенең дә батареяһы ултыра. Арҡайынға барып зарядка алалар космоста. Менә шундай ук хәл Торатауда. Мөмкин, сөнки унда ысынлап та көслө энергетический ниндәйҙер ауырыу бар инде, эйе, һәм боронғолар әйтеп ҡалдырғандар бит. Торатауҙы ҡуҙғатһағыҙ, туфан һыуы сыға. Һәм ошо тирәлә ис һыу баҫа тип. Һәм бөгөнгө көндә ғалимдар иҫәпләп сығара, ысынлап та, менә ошо ниҙәр, Торатау да, Ҡуштау ҙа, менә Шахтау да, Шахтау ҙа әле емерҙеләр бит инде. Шул уҡ ваҡытта Шахтауҙа әле бер йөҙ метр аҫҡа төшөп була. Сода төшмәй. Сөнки унда һыу сыға башлаясаҡ. Һәм беҙ улар уже беләләр шул һыуҙың сығасағын. Сөнки пробка уже саҡ ҡына тора. Менә был тауҙар ул үҙҙәренә күрә бер тәбиғи пробкалар булып торалар. Шуның өсөн, әлбиттә, беҙҙең киләсәгебеҙ яҡты була тиһә, был тауҙар торорға тейеш. Менә был икенсе урын һәм өсөнсөһө, әлбиттә, был кина менән бәйле. Менә Сибәғәт ағайыбыҙ әйтте. Салауат Юлаев киноһы ҡайҙа төшөрөлә? Маҡар ауылында төшөрөлә. Салауат Юлаев, кем ҡарағаны бар, кем ҡарамаған ҡарарһығыҙ. Салауат Юлаев ҡырҡынсы йылда бит инде. Атам мөбәрәк. Менә шул кино төшөрөлгән өң, Салауат Юлаев сюжет буйынса йәшенеп ятҡан урын инде, тәбиғәт. Димәк, менә барып, шул Салауат батырыбыҙҙың рухы унда һаҡланған һәм нисек булһа ла иҫ киткес рухи йәнләндергес бер урын. Шуға сит менә башҡа райондарҙан килгән уҡыусылар беҙгә мөрәжәғәт итте. Ишембай районына килһәгеҙ, иҫ киткес маршрут эшләп була. Шул уҡ ваҡытта Ишембайҙа бит инде Ишембай беренсе нефть асыусы, Ишембайҙа ул һәйкәл бар була. Унан бәйле Әхмәт Зәки Вәлиди, Макарда Карамышевтарҙың бит инде туған ере. Ишембай районына рәхим итегеҙ, шулай уҡ өс урынды ҡунаҡ рәүештә ҡуйып китеү. Тағын да бер тапҡыр һеҙгә рәхмәттәремде әйтәм. Мин һеҙҙе уҡырға саҡырмайым инде. Үҙегеҙ ҡарарһығыҙ. Сөнки беҙҙең уҡыусыларыбыҙ алдында һөйләп булмай әгәр ҙә мин һеҙҙе уҡырға саҡырып торһам. Ләкин дуҫ булырға саҡырам. Ҡайҙа ғына, ниндәй генә беҙгә хәбәр итегеҙ, беҙ һеҙгә килербеҙ, беҙ һеҙҙе шулай поддерживать итәйек. Икенсе йылға әйҙәгеҙ әле дәррәүерәк итеп, шулай ошо бына аңларға кәрәк. Бөгөн беҙ үткәргән сара, кисә бөгөн үткәргән сара ул беҙ башҡорт теле уҡытыусылары үткәргән сара. Мәғариф министрлығы ла ҡушманы быны эшләргә. Ҡушманы. Быны мәғариф бүлектәре лә ҡушманы. Был һеҙҙең телебеҙ булһын тип эшләнгән эш. Был беҙҙең халыҡ олимпиадаһы. Һәм уны бергәләшеп үткәрәйек. Йөрәк ҡушылыу эшләнгән эш, шуның өсөн икенсе гимназия интернатының етәкселәренә рәхмәттән башҡа һүҙ юҡ. Һәм һеҙгә өсөн сәбәп бар. Әйҙәгеҙ һөйләшәйек. Нисә минут? 15 минут ваҡыт бар. 15 минуттан аралашып киткәнһәк, әйтерһегеҙ, Нәҗәп Мирзаев ағайға һорау бирмәнек әле. Теге нейҙә Күмертауҙа бер генә ни һөйләйем әле. Күмертауҙан китеп барам да, Рәхимән ағай була торғайны. Беләһегеҙ, Рәхимән ағай. Шулай уҡ беҙҙең тере шишмәләр анда башҡа үҙәге, башлап йөрөгән кешеләрҙең береһе, телебеҙ, илебеҙ йәшәһен, милләтебеҙ һаҡланып ҡалһын, ғөрөф-ғәҙәттәребеҙ һаҡланып ҡалһын тигән ағайҙарыбыҙҙың береһе инде мәрхүм инде хәҙер. Ул әйтә, Мырҙа тейҙе, беҙҙең яҡта Мырҙа тип килә бит инде. Мин дә йәшлектә өс егетте яратып үҫтем. Береһе һин ти, икенсеһе Рәнис Уразғолов ти, өсөнсөһө Зәйле тигән егетегеҙҙе яратып үҫтем. Бына шул егетегеҙ кем? Бына шул һорау мин юҡҡа ғына бирмәйем. Журналистарҙың кем икәнен белгегеҙ килмәй. Мөнир Ҡунаҡ инде әйтһә. Нур Ҡәҙербаев бына спорт тураһында яҙа бит инде. Шуның өсөн һорауҙар бирергә булырға тейеш. Артур Хәсән улы, мәҫәлән, бына әле беҙҙең етәксе тип әйтте бит, Мирза Тумаров, ул нимә менән шөғөлләнә, уның эштәре нисек? Белгегеҙ килһә, Артур Хәсән улы беҙҙең Башҡортостан журналистар союзы етәксеһе. Күптән бик уңышлы ғына итеп етәкләй, ул уңышлы, матур итеп эшләй, йыл һайын ла. Хәҙер Артур Хәсән улы эшләй башлағаны бирле, хәҙер инде быйыл, хәҙер мин ошона 7-нсе тапҡыр Башҡортостан журналистарының һабантуйы үткәрәсәкбеҙ. Быйыл Октябрьский ҡалаһында буласаҡ ул. Былтыр Тәтешлә булдыҡ, ул яҡта йөрөп ҡайттыҡ. Зәйлегә килгән саҡта ул беҙҙең Зәйтүнә Ниғмәтйәнова тигән ҡыҙыбыҙ. Мин шуңа һеҙҙең иғтибарығыҙҙы йүнәлтмәксе инем. Шуңа кинәйәле генә әйтеп ҡарап ҡуйғайным. Бөгөнгө көндә киске Өфөлә эшләп йөрөй, уңышлы матур эшләй. Тағы ниндәй һорауҙар? Әйҙәгеҙ әле. Әйҙәгеҙ. Бына бөгөнгө көндә һөйләшкән һүҙҙәр, бөгөнгө көндә үткәргән был сара бик мөһим сара. Мин нимә генә әйткем килә, беренсе минең бер һорауым әйтәйем һеҙгә. Бына был газетаға, журналдарға яҙырыу, ул аҡса менән бәйләнгән. Һеҙ бөгөнгө көндә беләһегеҙ, ул эш хаҡтары ла кәмей бара һәм башҡалар. Әгәр ҙә мин шулай тип уйлайым инде, нигә үҙебеҙҙең көҙгә инде лә шуны һөйләгән бар. Әгәр ҙә хаҡты кәметһәгеҙ әҙерәк, бәлки яҙылыусылар күбәйер ине. Шул хаҡ сыҡмай. Бына беренсе булды һәр яҙған. Шунан икенсеһендә беҙҙең башҡорт йәштәр ойошмаһы бар. Ул бахыр йәштәр инде, Наталья Ватсонов та әйткем килә, бик әүҙем шундай башҡорт йәштәрен итеп йөрөй. Әхмәт Зәки Ғәлиевнең планы булған саҡта Салауат Юлаевтың һәйкәл янында ярышлар бар, унда бик матур сығыштар булды, әлбиттә, милиция тора унда, улар ҡарап тора, сөнки сәйәсәт буйынса ни бит инде шулар ҡарап торалар. Ул йәштәргә мин шул тиклем һоҡланам, улар беҙҙең Әхмәт Зәки Вәлиди һымаҡ рухлы йәштәр. Шуларҙы әҙерәк яҡлапмы, интернеттарҙа бәлки ниндәйҙер яҡлау эшләргә кәрәктер тип уйлайым. Шунан һуң ул бит бына башҡорт автономия республикаһында саҡта Әхмәт Зәки Вәлиевнең күпме Ҡаршылыҡтарға осраған беләһегеҙ. Шәһзада Бабичтың ниндәй фажиғәле үлеменән киткәнен беләһегеҙ, шундай ялҡынлы шағир йәштәр ине. Бына шундай йәштәр бар беҙҙә лә. Шундай рухлы булырға кәрәк. Телде генә белеү түгел, бына бөгөнгө халҡыбыҙ өсөн дә көрәшергә белергә кәрәк. Ниндәй юлдар, әлбиттә, ҡапма-ҡаршысын булмай. Ул бит теге хәҙерге заманда ул хәүефле лә. Һәм инде тағы бер нимә әйткем килә. Улар шул август айында һәр ваҡыт бына бер өсөнсө йылда бармы, былтыр ҙа барҙыҡ. Минең улым башҡорт телен өйрәнмәһенә, бөтөн уларҙы шул башҡорт теленең ҡырҡына, тарихты өйрәнә, хәҙер йырҙарҙы белә. Беҙ уның менән икәүләшеп барҙыҡ инде. Йәштәр үҙҙәре, улар үҙҙәре әйтә, беҙ аҡса таптыҡ, шулай итеп, үҙебеҙсә бына ойошторҙоҡ инде тип, үҙҙәре бүләктәр әҙерләгәндәр, улар тотоп алып килде, бына уларға рәхмәт үҙенең ни менән. Бына ошондай урындарға яҡын тирәнән, ошо Торатауҙы һаҡлау буйынса бит ул. Торатауҙы беҙҙең сыныҡтағы беҙҙең алтын ҡаҙығы бит Башҡортостан. Кемдер аҡса өсөн уны хәҙер ебәрергә уйлай, әле генә шуны һөйләп торҙолар бит. Шунда уҡыусылар менән бәлки беренсе республика менән дә бер һабаҡ ҡуямаҡ әйбер ойошторғаны. Ана шунда ла ул йәштәр ялалар интернетҡа килегеҙ тип бик әҙ булды халыҡ. Хәҙер Ишембай районының эргәлегенә ниндәй булғанында, Яңылышҡа, унан килгәндәр инде шунан теге ағайҙар, ниҙәр, ағайҙар ҡайҙа килгәндәр, теге байрам ағай тигәндәр. Шул миңә шул йәштәр өсөн бик ныҡ теге финанс яғынан әлбиттә ни бит. Әгәр дә теге ташлар бер кем әйтәм, ташлар китербеҙ. Әммә ләкин беҙҙең мәртәбәле шундай ниҙә бер кешелә булмаҫ. Беренсе хаҡтар буйынса килгән саҡта, ысынлап та, бына һуңғы ваҡытта, әйтәйек, бер 5 йыл рәттән әле ул. Бәлки саҡ ҡына күберәктер ҙә, матбуғатҡа хаҡтар иҫ киткес күтәрелеп китте. Бының сәбәбе гәзит журналдарға түгел. Гәзит журналдарҙың хаҡтары иң арзаны. Әммә ләкин Рәсәй почтаһы ярты йыл һайын, хәҙер ярты йыл һайын да күсереп алдылар. Гәзит журналдарға язылды. Хәҙер бына былтырҙан инде бер йылға ҡуйҙылар аны. Бына әммә ләкин ярты йыл һайын ҡуйҙылар гәзиттәргә язылды. Ни өсөн? Сөнки инфляция бара, бер йылға язылһа, уларға отошло түгел. Әгәр ярты йыл һайын язылһа, улар ярты йыл һайын хаҡты күтәрелә лә ҡуялар, күтәрелә лә ҡуялар. Почта сығымдары арта тиҙәр, транспорт сығымдары арта тиҙәр ҙә, гәзит журналдарға хаҡты арттыралар. Ә шул уҡ ваҡытта әле бына Рәсәй телевидениеһына күрһәтәләр бит инде, Рәсәй почтаһының ФПС-теге Почта России президентына енәйәт эше асып яталар. Әллә күпме миллионлап премия алып ята ине. Беҙҙең ата-әсәләрҙең аҡсаһын үҙҙәре йыйып тороп ҡалалар. Бына шуларға ла бара тик. Беҙ аны бына хәҙер беренсе апрелдән рәсми рәүештә икенсе ярты йыллыҡҡа гәзит журналдарға яҙылыу кампанияһы башланасаҡ. Ошо кампания үткәнсе беҙҙең Борис Николаевич Мелкоедов, матбуғат агентствоһының етәксеһе, 200 тапҡыр селектор бәйләнеш үткәрә, һөйләшеү үткәрә. Редактор, урындағы редакторҙар менән. Шул ваҡытта Галимов Ирек Минеғәлиев улы ҡатнаша. Башҡортостан почтаһының етәксеһе. Уңа ошо һорауҙарҙы беҙ һәр ваҡыт биреп торабыҙ. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы бына шул. Шунан икенсе тағын матбуғатҡа тираждарҙың кәмеүе нимәгә бәйле? Гәзит журналдар үҙ ваҡытында килмәй. Аҙнаһына бер тапҡыр, ике аҙнаға бер тапҡыр килә бит инде. Хәҙер гәзиттә яҙылған мәғлүмәттәр иҫкереп бөткәндән һуң, кеше уны телевидение, интернет аша уҡып бөткәндән һуң гәзит килеп төшә. Ул гәзит кемгә кәрәк? Был проблеманы да беҙ беләбеҙ. Был турала ла даими әйтеп барабыҙ. Тик уның сәбәбе лә нимәлә? Сөнки почта хеҙмәткәрҙәренең эш хаҡы башҡа үҫә инде. Ҡыҫҡартып та бөттөләр. Бына шуны, бына әйе, шулар ҡала, элек Яҡшынбәттә, мәҫәлән, бер хәҙер бер пашта, элек бер өс пашта эшләгән, дүрт бына дүртәү эшләгән элек. Шунан икенсе, Торатау буйынса килгән саҡта. Бына әле ошо әйтелгән проблемаларҙы күҙ уңында тотоп, әйтәйек, беҙ йыл һайын Башҡортостан журналистар союзы ул 7 төбәк ойошмаларына бүленгән. 7 төбәк ойошмаларына. Үҙәк, көньяҡ-көнсығыш, көньяҡ-көнбайыш, төньяҡ-көнсығыш, төньяҡ-көнбайыш, шундай урындағы ижади берекмәләр бар. Көньяҡ ижади берекмәһе журналистлар союзының рәисе һеҙҙең алдығыҙҙа баҫып тора. Беҙ былтыр Көйөргәҙе районында үткәрҙек, уңа тиклем Мәләүездә лә үткәрҙек, Салауат ҡалаһында ла үткәрҙек. Быйыл ошо семинарҙы көньяҡ төбәк журналистарының семинарын, ә бында 13 редакция ҡарай, 13 редакция Ғафуриҙан алып Көйөргәҙегә, Күгәрсенгә тиклем Торатауҙа үткәрмәксе, июль айында. Был Торатау тураһында мин уйлаған, семинарҙы үткәреү тураһында уйлаған саҡта Торатау ни өсөн, иң беренсе минең күҙ алдыма килеп баҫты, ошо көньяҡ журналистарын, редакторҙарҙы йыйып, ошонда апарып, бына әле генә һеҙ күтәргән проблеманы уларға асып алып, улар ҙа үҙҙәренең гәзит журналдарында ошо теманы яҡтыртып сығармаҡ микән тигән. Алла бирһә, июль айында анда шулай күтәреп, ошо проблемаларҙы ла шулай уҡ журналистар ҙа күтәреп. Так. Тағы 5 минут ҡалды, рәхмәт. Так. Мисал генә улай әйтәләр, ярты ҡалабыҙ тигән фекер тыуҙы. Беҙҙең бына шағирҙар бар, Мостай Кәрим, бүтән даһында улар беҙҙең бына тәүге ижад иштәре шул балалар баҡсаларында уҡыған. Менә Мостай Кәрим беҙҙекеләр әйтәйем, иң тәүге уның шиғыры Башҡортостан пенсияда башлаған, эш башлаған. Ягъни йәншмәлә башлаған. Аманаттар бөтә тиләр. Ну, шулай булған, шулай уҡ Сәйфи Ҡудраш, ниндәй генә Рәми Ғариф бүтән алғанда, уларҙың тәүге шиғырҙары бына беҙҙең балалар баҡсаларында уҡылған. Тимәк, ул һәр нәмә шул бәләкәйҙән башлана, шуға уйламағыҙ бына ул теге былай ялышам, ялышам да. Бында шуның менән икән, кешенең ялған һайын ҡәләме шымара бара. Ул тора бара, шуға ул теге ҡыйыулана бара инде. Һин бына ялыша, ялыша өйрәнәһең дә, ялышырға өйрәнәһең. Телең дә бит башҡаларҙың сағыштырып ҡарайһың. Китә инде. Әле, бына шулай бына берәү ҙә шағир булып тыумай, ялышы булып та тыумай, уҡыусы булып та тыумай, шуға ул әле бәләкәйҙән башлана, өйрәнә. Ул кем ҡыйыуыраҡ, кем бына ошондай олимпиадаларҙа ҡатнаша бит инде. Улай исембай тотомдаған ағайы ла әйтте инде. Эш урында булырға кәрәк тип инде. Өҫтөнән, мин әйтәм, Ишембайҙа дүртенсе лә бар икән, ошо гимназияла булырға кәрәк. Быны ла кәрәк тип уйлайым инде. Шуға мына әле ул, бына был беҙҙең Рәмил ағай Йәнбәковты мәрхүм булып ҡалды инде, ул бына биргәнмен. Ул беҙҙең йәншмәнең мөхәррире булды инде. Ошондай Сафуан Әлибаевтар бына ала китһәң инде. Кемдәр генә беҙҙең гәзиттә етәкселек итмәгән, эшләмәгән, Сәйфи Ҡулова бит инде бүтән алған бына шундай бөйөк шағирҙар, яҙыусылар бына улар ҙа бына беҙҙең гәзиттә эшләгәндәр, Рәсүл эшләгәндәр, ижад емештәрен генә аҡтармағандар, шуға ул, шуға беҙ әйҙәгеҙ, шулай, бына үҙегеҙ инде, бына үҙегеҙҙең илһам булһа инде, бына шул, теләк булһа, яҙышырға кәрәк, хәбәрләрен ебәреп торорға кәрәк инде, шиғырҙарыбыҙ, мәҡәләне ниндәй, теләктәр булһа, бына әйҙәгеҙ, шулай бәйләнеште лә белмәй, йәншмәгән, кемдәр әлегә белмәй, бына бөгөндән, башлап, шул бына беҙҙең, дуҫлыҡ күпере әйтәйек инде, шулай менән бәйләнеште булдырайыҡ. Булдырайыҡ, бергә булайыҡ. Бергә булғанда ысынлап та беҙ көслөрәкбеҙ. Тарҡау халыҡты еңеүе лә еңел, еңеү. Шуға әйҙәгеҙ бергә булайыҡ. Шул матбуғат менән дә беҙҙең ҡоролтай бар бит инде. Бөтә дөнья башҡорт, татар ҡоролтайы бар. Бына Аллаға шөкөр, улар ҙа, быйыл әүҙемләшә башланы тип әйтергә була. Әүҙемерәк, улар әүҙем булырға тейеш. Шуға шул беҙ, шул, башҡорт гәзит журналдары, шул бына бөтәһе лә бына Өфөлә генә түгел, беҙҙең ҡалаларҙа ла бар бит инде, Салауатта, һәр бер ҡалабыҙҙа үҙебеҙҙең башҡорт телендә сыҡҡан гәзиттәр бар, шуға улар менән дә уҡырға кәрәк, уҡырға кәрәк инде. Ысынлап та аҡса яғына килгәндә, ауыл яғында хәлде беләбеҙ. Яғни бына, ҡыйыныраҡ, ул бына, яҙыу, күптәр яҙыла алмай. Шуға ул, бәлки шуға әйтәм, мин бына һеҙгә класс менән дә алдырға берәүҙеме, шул бүлешепме, күмәкләп аҡса йыйып кенә шулай, мөмкинлек булмаған инде. Шуға ниндәйҙер әмәл табырға кәрәк инде. Әмәл табырға кәрәк, шул теге ауылды таптамай, барыбер беҙгә берәү ҙә ярҙам итмәй. Үҙебеҙгә үҙебеҙ ярҙам итмәй, беҙгә берәү ҙә ярҙам итмәй. Итергә тормай ҙа, шуға беҙ, бына башҡорттар, бына Өфөйҙә инде, үҙебеҙгә үҙебеҙ ярҙам итә алабыҙ. Шул инде. Күңелле ноталар тамамлар өсөн Мирсәйт ағайығыҙҙың үҙенә генә бер нәмә генә әйтәйем дә. Мостай Кәримдәр, бая нидәр, кемдәр, Шәриф Ҡулдар тине бит инде баштаны. Миңә бер ваҡыт һорау бирҙеләр. Сибғат ағай, һин журналист булып киттең. Башҡортостан пионеры гәзите сыға торғайны, Йән Шишмә бит инде хәҙерге. Башҡортостан пионер журналы сыға торғайны. Пионер журналында матур бер шиғыр сыҡҡан. Сыйырсыҡ, сыйырсыҡ, ояндан осоп, сыҡ оҡшаға был өйөң, нәмәкәйҙә. Был, эйе, шундай матур. Хәҙер мин ошо шиғырҙы күсереп алдым да. Шунан сыйырсыҡтың һүрәтен төшөрҙөм дә Башҡортостан пионеры гәзитенә алып ебәрҙе. Хәҙер күп тә үтмәне, Сафуан ағай Әлибаев мәрхүм шунда эшләгән кеше бит инде ваҡытында. Шунан хат килеп төштө. Мирсәйт Ғүмәр улына ла иғтибар, тыңлап ултырырға ҡушам мин аны. Хат килеп төштө. Логотип менән Башҡортостан пионеры тип, конвертына, типографик ысул менән һуғылған бит инде әйбер. Матур. Миңә хат килгәнен Яҡут ауылы ғына түгел, бөтөн Мораттау белә. Сөнки почтала күргәндәре бит. Сибәғәт Рахманғоловҡа Башҡортостан пионерынан хат килгән ти. Эсендәге мин генә беләм. Эсенә Сафуан ағай яҙған. Сибәғәт ҡустым. Был шиғырым кемдеке ул? Рәми Ғарипов ағайымдың шиғыры. Беҙ гәзиткә бары тик үҙҙәре яҙғандарҙы ғына баҫабыҙ. Әммә бына кешенең шул тиклем мудрый булған ағайҙар. Әммә һүрәтең бик матур тигән. Әгәр был һүрәтеңде Пионер журналына ебәрһәң, төҫлө матур итеп баҫып сығарырҙар ине тигән. Бына шул арҡала мин дә журналист булып киттем. Шуңа күрә әйтәм, бала күңеле ул бик кәрсәр пыяла һымаҡ. Саҡ ҡына яңылыш тоттоңмо, ватып ала китә. Әгәр, Мирсәйт Ғүмәр улы, ошо егеттәрҙән һәм ҡыҙҙарҙан һеҙҙең редакцияға хаттар килә икән, хатта улар Рәми Ғариповтың шиғырын күсереп яҙһалар ҙа шул балаларға яуап яҙығыҙ. Бер үк. Сөнки ошо яҙған һеҙҙең хатығыҙҙы ғүмер буйы бына минең кеүек архивта һаҡлап йөрөтәсәк улар. Һәм шуның менән ғорурланып йөрөйәсәк. Бөгөн дә бәлки Мораттауҙа яҡуттар уйлайҙарҙыр, ох, бына Сибәғәт Рахманғоловҡа шул ваҡытта шул хат килгәйне, шуның арҡаһында журналист булып китте. Әстәлеген белмәйҙәр. Яҙығыҙ, ағайҙарығыҙ ҙа һеҙгә яуап бирер һәр ваҡыт. Ошоноң менән беҙҙең йылы матур осрашыуыбыҙ тамам. Әле киләсәктә беҙҙең тағын осрашыуҙар буласаҡ. Шуңа күрә әйҙәгеҙ бергәләп яҙып алайыҡ. Егерме минутлыҡ тәнәфес, шунан һуң тағын ошо залда ошо өлкәләрҙе барларға йөрәк.